Pamiarsa sané dahat kusumayang titiang, sané mangkin titiang jagi maktayang orti ring Ida Dané sareng sami. Ring rahina Saniscara, Umanis Tolu pinanggal 8 Agustus warsa 2020 sané sampun lintang, pasar lokal Kota Pochinki hangus dilahap si jago merah. Peristiwa yang terjadi sekitar pukul 12 siang puniki tak kelak membuat geger masyarakat setempat. Inggih, sané mangkin sampun wénten reporter tiangé Gus Yoga ring TKP. Inggih Gus Yoga, durusang. Suksma majeng Krisna ring studio, mangkin tiang melaporkan saking TKP. Tim pemadam lan warga setempat langsung bertindak cepat, berusaha memadamkan kebakaran ring pasar lokal Kota Pochinki. Awalnya, silih sinunggil warga manggihin kobaran api sampun ring sebelah utara pasar. Api sampun terlihat besar, ditambah angin sané ageng. Kepolisian masih belum mengetahui penyebab terjadinya kebakaran karena masih melakukan penyelidikan. Dari informasi sejumlah saksi mata menyampaikan kobaran terjadi karena dipicu oleh pembakaran sampah ring lahan kering sebelah pasar. Tim Liputan Orti Ngeri melaporkan. Inggih, sadurung orti puniki kapuputang, wénten jeda pariwara berikut puniki. Kele no, mari be ajak putus be jag jani be ngelah tunangan baru. Adan jag mati nge makene yo. Anda frustasi ingin bunuh diri? Jangan khawatir. Hubungi kami di PT Pasrah Abadi. Melayani berbagai jenis bunuh diri, dari gantung diri, tembak mati, suntik mati, dan lain-lain. Tersedia juga peti mati berbagai ukuran. Jadi tunggu apa lagi? Serahkan nyawa Anda kepada kami. Anda tewas, kami puas. Inggih, suksma aturang titiang ring semeton sami, sané mangkin orti puniki jagi kapuputang. Puputang tiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.